Koma semena mana kuti komanda yankhulapo kuti ali akuchita investigate kuti mayembekezera bwanji timayembekezera zomwezo kuchita set aside investigation koma even the same day pamene ndege akunena kuti yasowa kunali kuti yambe kufufuzira kuti yasowa bwanji chifukwa ndege yomwe inanyamula amalemu kasambala kupita nawo ndi fog yomweyo kunzuzuko ndi fog yomweyo so ngati ndege imapita so ku airport ko kunali kufufuzira kuti yasowa bwanji inde pamene tione kuti mapicha anenawa kuti akumatilirisa kometi yamike kuti mapicha awo ndamene kuti thandizira sokudziwa choona kuti kodi ndi chani ndi mmene anthu akutulusa mapicha awo tathokoze inde kuti tikuona kudziwa kuti kodi ndikugwa kwa ndege kapena kukhukhuluzidwa ukolona ali mmanjayi ndi chani ndeti musire mulungu yemweyo ndipo ndichikhulupirira kuti president athu Dr. Sausima amwali yakupemphera kwa mulungu kupemphera amayi Maria kuti asogolere mulungu yemweyo amene amaona zapasi pa mtima ndi china chilichonse avumbulusaso ndipo tiyamikire zithu zonse zimene anthu majambula mwina nthawi zomwe kuti amati kukada musapangane simuzi amene ali pakhonde komanso amati tikasonkhana ngati gulu sitidziwanso kuti kodi tonse tili limodzi kapena ayi ndiyena onse amene sanali nawo limodzi tayamikire kwambiri chifukwa majambula ndege ponyamuka mpaka na kumapita mpaka na mkatikati muli timauti imene amayankhula tithokoze kwambiri ndiye tikanayelekeza kuti kanakhasi pofika siku lalo pati kumamva ma preliminaries kuti paliza kuti inde sitikufuna thupi lokha sitikufuna ngozi yokhayo chifukwa ngoziyo tikafufuza nkhani ya ngozi ziziwikanso ngakhale kuthupiso timangofuna kutero.